Ih hnoi naaiv aengx hitv camv duqv buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv oc. Ih hnoi yie daaih taux ndau naaiv hietc Daux Waan Baengh. Yiem naaiv Daux Waan Siec naaiv, jei jiex ndau zungv buatc maaih daaih camv mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo ninh sieqv mienh yiem ndau maaic huoc, maaic guaa, maaic ging biuv la'haaix deix. Yie dingh cie ndau, yie jiex mv maengx, mangc gaax ninh maaiz haaix nyungc, mangc gaax mbuo nongc duqv fai mv duqv. Mienh camv naaiv maaic guaa oc. Guaa camv oc, guaa. Mbuo zanc duqv guaa maaic daaih fienx loh. Maaiz mienh zanc duqv guaa, yie mbuo ndiev zanc duqv nzengc. Yie mbuo ndiev maengx. Haaix nzuqc haaix? Naaiv haaix nor maaiz naaiv? Jaa 10 cin ni, jaaix deix nyei aqv. Naaiv guaa fungc nor ndaauv aqv. Ganh nyim nongc oc. Ndau yaac nongc, ganh nyim yaac nongc. Hnangv wuov mv gaeqv ninh nziouv deix maeng maeng wuov gaeqv daaih maaih naaiv yie yangh naaiv. Ninh sui oc. Mv nor maaih ziex yie fietv nor nyanc gauh kuv fai liuz maaih daaih aengx. Nyanc gauh kuv maaih daaih. Nor wuov ziex. Nziangh nyei. Naaiv jangx laaih deix maaiz camv maah, jangx bun miuh yaac maaiz, jangx zei yaac maaiz maah. Deix dongh dauh nziex nyei. Mbuo mienh naaiv maaih haaix nyungc yaac nongc aqv. Mbuo baav jienv mbaeqc mbaeqc naaiv wuov weic dih taux ganh nyei soc. Baav dingc naaiv yaauc. Janx naaiv se yaac gix biuv. Maaih duqv cin baav se yaac duqv deix baav, maaih mv duqv se. Maaih guaav domc se ga'yaauv deix mbuo. Guai deix baav nzuonx bun auv kungx. Zungh aac, nyanc duqv aac. Zungv dangh guai hitv dangh mangc gaax hapv deix lorqc, aengx nyanc duqv aengx nyanc aqv. Mv dauh nziex nyei ga'maaih camv oc. Mv deix naaiv, deix dopc naaic, ba'jiu, ba'jiu yaac nzueic oc. Naaiv deix dopc naaiv nyei hiuv jienv ndimv biouv. Mv deix oc. Deix dopc, deix gix biuv. Ba'jiu, ba'jiu naaiv daux kuv nor aqv. Mv mbiaauc naaiv. Baav, baav naaiv yuoqv naaiv maaih se za'haic yaauc fai? Naaiv maaih deix ga'hapv deix naaiv se ninh ganh maaih duqv deix fai haaix nor. Tov zoqc. Guaih. Orv, ga'nyiec gorngv yie guaih mv deix maaih mv duqv. Hnangv janx ga'hnamv maah oc. Ih zanc dauh nziex gorngv dauh janx ga'hnamv laaix. Naaiv nor, janx gorngv zorc mangc lai an nzauh nyei oc. Janx haih mangc haic mbuo mienh, ziouc mbuo mienh buatc mbuo mienh daaih nzueic heh hnangv. Haaix dauh mv baac hnangv haaix dauh. Daaih naaiv, mv guaih mbuo daaih naaiv maaih, mbuo maaih mv duqv ga'daaih yaac mv maaih haaix nyungc, daaih naaiv duqv coqv congx ni. Naaiv nyungc zungv benx nyaanh. Yie mbuo ndiev haih zoux hnangv nor zaqc. Zaqc yie mingh jiez gorn zoux gong yie mbuo nzuonx. Maiv hiuv nyei ninh, maiv hiuv yie. Yie ziouc ninh yiem naaiv ni. Mv zeiz ka'mbaa, ndiev go. Gorngv hiuv maiv hiuv yie ni aqv. Hiuv lorqc muoz-doic. Meih haaix mienh nyei, La'zioux mienh. Ndiev zuqc La'zioux mienh camv maah, wuov ziouc waac. Naaiv buih ndiev dien, mangc yie nzieqc. A'hnoi zuqc dorh daaih maaih nyei naaiv. Mbuo ih hnoi cuotv daaih. Mbuo daaih guai lorqc. Nzueic hnangv aqv. Se guaix guov nyei, mienh buatc yaac nzueic nyei ni. Mienh naaic mbuo nzuonx biauv naaic gaax biauv dauh ong ninh gorngv mbuo nzueic fai nyei. O, nzueic wuov deix ninh mv bun mingh zuqc faaux guiv hoc, ninh se daaih heuc daaih naaiv maaic guaa hoc. Hnangv nor, yie haiz gorngv mbuo huaav bung naaic baav lienh mingh nyei dorh faaux guiv laaix zuqc maaih nyaanh camv orqc. Nzueic wuov deix nqox mv bun mingh zuqc naaic. Mbuo maaih naaiv haih gorngv ninh mbuo waac mv faaux guiv naaic. Mbuo haih gorngv nyei, maaih da'baav faaux guiv daaih naaiv nyei, mbuo gorngv nyei nzengc dorh ga'maih maaih duqv camv deix orqc. Ninh nzengc maaih ndie nyei orqc. Haaix dauh aqv, buic nyieqc jienv wuom wuov, haaix jaax ndau mv maaih wuom naaiv, kungx buatc nyieqc wuom aqv. Janx ndau mangc gaax ninh ganh dauh nziex gorngv se haaix dauh nyei haav singx maaih duqv lorqc aqv. Mangc gaax ni. Mv zanc daaih nziex naaiv, oix nyaanh nyei wuov dangh maaih daaih bun maah. Gorngv qauv mienh buatc mienh mv gaengh bun nyaanh nyei gorngv naaic maah. Ziouc fungc nyei daaih duqv lorqc aqv. Mv bun nyei nyaanh liuz hitv ga'sie mun ni. Wuov zaux kouv nyaanh zuqc bun nyaanh wuov, zuqc dangh sic bun hoqc nyaanh horc. Yaac maaih aqv. Yietc jaav 5000. Yietc jaav 5000 aqv. Yie naaiv 5000. Dauh nziex nyei za'gengh hnamv oc. Aengx jaa nor maiv 10000. Ga'nziex heuc yie aengx jaa nor, aengx nyatv nor maiv bun 10000. Meih dorh dorh nyatv duqv fai mv duqv? Yie haiz nyatv nangv duqv ni. Yie mbuo i dauh dorn maiv mingh jiex hei zoux gong aqv. Zuqc lauh deix mv nzuonx biauv, ih hnoi cingx daaih nzuonx nyei. Zoux gaax gong cingx daaih, gaax jaax zoux kong aqv lorqc, gaax jaax zoux thuê, haih zoux mv benx haaix nyungc. Mingh nyei, gaax janx hiapv biangh deix sortv ga'hlen hoc haic. Mbuo gorngv jauv nqox mv bun mingh nor ni. Mingh nyei jiex maiv nzauh maiv gong lorqc, gong camv. Hnangv nor. Mingh mv zuqc hnoi maah, yie biauv mbuo mingh ginv hnoi nzueic dien. Jiex wuov za'gengh maaih buatc maaih mienh mingh camv zoux biangh laaih deix maah. Mv gunv mbuo yie biauv zaangc duqv huoc hnangv nor, mbuo dauh dauh naaiv maaih nyei ga'leiz oc. Nyanc liuz dorh mingh maaic yaac maaic, jaax deix dien nyei, muoz-doic ninh ganh jienv nopv camv oc. Naaiv mbuo daaih jiaa-baang jiaa-baang nor nyei ziex camv oc aqv. Wuov dauh ninh ganh maaih deix wuov ganh siqv deix wuov dauh nyei yaac maaih duqv gauh camv. Soc naaiv mv zeiz nyei nyei, maaih naaiv ni nyei oc. Dauh maaih taux dauh hmuangx nyei maaih liuz lorqc guaav. Yie buatc guaa naaiv nziex biauv zungv maaih, yie haiz oix nongh nziex biauv maaih daaih. Nzauh deix mv nzauh lorqc, nziex maaih mv baac beic duqv haaix nongh haaix nyungc aqv, nongh haaix nyungc nyei nongh deix. Zangc mv dangh naaiv ziangx guaa haic aqv. Guaa domh naaiv nor maaih jaa ziex. Naaiv hitv dangh mbuo maaih hitv dangh biauv juangc mienh daaih tor mbuo fai mbuo ganh laaic jienv cie nzuonx. Yiem norm dorngx naaiv nzuonx taux haav biauv mbuo 10 diuh กิโล oc. Maaiz ganh deix mbuoqc camv nor maaiz i norm guaa nyanc. Mingh haiz mv haih mingh nor wuov. Jang mbiaauc ndau se zungv maaih mienh camv maiv jiex ndau maiv haaix dauh hnamv nor mbuo ganh maaiz norm guaa nor. Naaiv nzuonx aqv laaix. 30 diuh กิโล hnangv. Nzengc ih hnoi jiex ndiev mbuo nziaauc deix mbuo oc. Yie naaiv ganh maaiz norm guaa gorngv dauh waac maah. Mbuo juqc juangc mienh, la'gaang juangc mienh mingh maaih sic mborqv hnangv, sieqv mienh mv mborqv. Fih ndaauv hingv wuov, ganh mingh corngv ninh mingh nqox loqv se gaax, mv jangx. Nziex fih ndaauv hingv wuov, mbuo yaac mingh zunc faaux guiv, haih zunc faaux guiv nyei, mv haih zunc naaiv ninh mbuo maaih guaa. Yietc norm nzangv naaiv tiuv i norm guaa nyei mbuo nanv zoux deix. Zorqv สมัย tiuv liuz ndau nyei nziex muoz wuov ziex dauh yamh jienv ninh nzuonx, dorh jienv ninh nzuonx nyei zoux loh. Hnangv naaiv ih zanc an jienv สมัย naaiv dorh jienv ninh nzuonx hnangv. Naaiv mbuo i dauh nzuonx yie laaic gaax naaiv ganh meih maaih guaa, hingv maaih duqv guaa yaac bun zinh meih duqv maah oc. Hemx loh naaic. Hitv ndau muonz nziex maaih ga'duqv deix oc, naaiv maaih janx daaih aqv. Ih hnoi maiv nzauh. Mbuo nyei njang huaang mbuo daaih maaih lorz nyei, nziex maaih mienh camv daaih maaiz deix. Gueiv nziex laaix nzauh hec.